Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen tamassa. Qujanaq. Mittarfiit uani pineqartut qanoq akeqassagami? Tassa soorunami taggitanik peqarpugut aamma siorna 2015-imi decembarip aappaa sioqqullugu taavalu aamma kingorna. Taamaammat soorunami taggitanik peqarpugut kisianni immaqa isumatusaarneruvoq akisitsaasut taassuma tungaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisut taanna akisaruniuk. Aningaasaqarnermut naalakkersuisut sanaartornermut inakkutiginnittussaammat imaluunniit illit Uanga sanaartornertaa isumagissavara. Taama qanoq akeqassappat? Aningaasaqarnermut taanna naalakkersuisut pissutaasoq akiumaarpaa. Kisianni oqaatigisinnaavara maannamut taggitaapput taavalu aamma oqaloqatiginninnerit allallu piareersarnerit aningaasartaanut tunngasut taassuma naalakkersuisut akisitsaasut isumagivai. Taama sanaartornerit ukua 2020 tungaanut naammassereertussat qaqugu aallartissavat? Tassa oqaatigisinnaavara soorunami naalakkersuiseeqatigiinni pingaartorujussuuvoq sanaartornerit piaarnerusumik aallartippata kisiannili taama oqariarluni pingaarutilik maluginiagatta unaavoq siorna 2015-imi decembarip aappaat taavalu aamma kingorna Inatsisartut aalajangernerat taamaammat takissutit maanna Inatsisartuninngaanniit pisagut 2200 meterit taakkulu 1499-it taakku eqqarsaatinngaanniit tassa tunngavissaqalernikuuvugut sanaartorneq nunanngitsaanit ima ingerlassasoq. Kisianni tassa oqaatigisinnaavara siulliit soorlu Qaqortumi nunanngitsaanerit aasamut aallartissapput. Taava qaqugu naammassineqarnissaat qulakkeerneqarsinnaammi taava? Tassa ukiut taakkua tagginnikuusagut 2018-ikkut 19, 20, ilaali 22, taakkua noqinniarsarissavagut soorunami sanaartornerit aallartinnerit ingerlanerit naalagaajumaarpoq kisianni taakku maannamut piffissaliissagut noqinniarsarivarput. Knud Kristiansen uterfigeqqissavatsigit. Knud Kristiansen, Qeqqata Kommuniata minnerunngitsumillu Kangerlussuarmiut paaserusulluinnarpaat Kangerlussuaq suneqassanersoq. Kangerlussuaq suneqassaava? Tassa Kangerlussuaq aamma uani oqaatigissavara arlaleriarluta naalakkersuisoqatigiit aallartikkatta aamma Qeqqata borgmesteri arlaleriarluni naapinnikuuarput aamma apeqqutaani pillugu. Taavalu aamma piffissaq qanittumik Kangerlussuarmi innuttaasut borgergruppimi imminnut taagortut innuttaasut soqutigisaqaqatigiit aamma allakkatigiit akeqqammerpakka. Qanoq? Tassa imatut akivakka Kangerlussuaq matunissaanut taamatullu naalakkersuisut siunertaqanngillat kisiannili aamma inerisaanissamut eqqarsaqatigiinnikuuvugut aamma Qeqqata Kommunia peqatigalugu taamaammat neriuppunga aamma ullumi taanna uppernarsaqikkussoorsinnaavara matisinissamut eqqarsarteqanngilaq. Kangerlussuaq suli takornariaqarneq qiviaratsigit aamma inuussutissarsiortut nutaat taamaammat aamma umiarsualivinnut tunngasunik pilersaarpugut. Imaappa mittarfiit ukua Ilulissat Nuullu naammassineqaraluarpata isaasilerlugu matinniaannarlugu Kangerlussuaq matineqassaaq? Kangerlussuaq siunissaqassaartut suli isigivarput naalakkersuisuninngaanniit aamma pissutsilluunniit allaaneruleraluarpata soorlu Nuup mittarfia tallineqarpoq atulerluni. Suli Kangerlussuaq aamma borgmesteri uani oqarnermisuut inissisimanera pitsaasuuvoq taavalu aamma avatangiisaa taamaammat tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit naalakkersuisunut upperilluinnarparput suli siunissaqassaartut pitsaasoq. Aamma mittarfeqarfissuartut? Aamma mittarfeqarfittut. Knud Kristiansen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq.